Раҫҫейӗн Федераци Пухӑвӗн Федераци Канашӗнче пӗлтӗр юпа уйӑхӗнче Чӑваш Республикин кунӗсем иртнӗ. Унта Чӑваш патшалӑх филармонийӗн фольклорпа эстрада «Ҫавал» ансамблӗ чӑваш халӑх юррисене шӑрантарнӑ. Чӑваш Ен икӗ блокран – презентаци стенчӗсенчен тата ӳнер экспозицийӗнчен курав йӗркеленӗ. Республикӑн социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн сакӑр ҫул-йӗрне кӑтартнӑ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ӗҫӗ-хӗлӗ, инвестици вӑй-хӑвачӗ, промышленноҫри, ял хуҫалӑхӗнчи, сывлӑх сыхлавӗнчи, социаллӑ политикӑри, вӗрентӳри, физкультурӑпа спортри ҫитӗнӳсем. Ӳнер экспозицине чӑваш халӑх художникӗн Праски Виттин произведенийӗсенчен, Шупашкарти ӳнер училищин студенчӗсен керамика ӗҫӗсенчен, Чӑваш наци музейӗн пуххинчи тӗрӗсемпе илемлетнӗ чӑваш наци ҫи-пуҫӗнчен йӗркеленӗ. Мероприяти вӑхӑтӗнче темиҫе лару иртнӗ. Унта пирӗн правительство членӗсем, республикӑн Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем тухса калаҫнӑ. Чӑваш Республикин вӗренӳпе ҫамрӑксен политикин министрӗ Владимир Иванов ӑслӑлӑх, вӗрентӳ, культура тата информаци политикин комитечӗн ларӑвне хутшӑннӑ. Республикӑри вӗренӳ тытӑмӗн ҫивӗч ыйтӑвӗсемпе малашнехи аталану ҫул-йӗрӗ ҫинчен каласа панӑ. Федерацин вӗренӳ саккунне пурнӑҫа кӗртес енӗпе тӗл пулакан йывӑрлӑхсене сирес пирки сенаторсемпе канашланӑ. Иртнӗ ҫул пирӗн Чӑваш ҫӗршывӗшӗн питӗ асӑмлӑ пулчӗ. Совет Федерацийӗнче эпир Чӑваш Республикин кунӗсене ирттертӗмӗр. Ҫавӑнта пирӗн комитетра ыйтусем пӑхса тухрӑмӑр. Ҫӗнӗ закон, вӗрентӳ законне мӗнле йӗркелесе пымаллине, мӗнле йывӑрлӑхсем пуррине, мӗнлерех тата улшӑнусем тумалли ҫинчен калаҫрӑмӑр. Министр тухса калаҫрӗ пирӗн вӗрентӳ ӗҫ министерстви Владимир Николаевич Иванов тата депутатсенчен председатель Краснов пирӗн комитет, социальный комитет пуҫлӑхӗ тухса калаҫрӗ. Эпир унта питӗ лайӑх ыйтусем ҫӗклерӗмӗр. Дополнительное образование пирки тата профессионально-техническое образованисене реформӑласа региональная программа ҫырса малалла мӗнле те пулин материальнӑй базӑсене ҫӗнетмеллине ремонт тумалли пирки калаҫрӑмӑр. Сенаторсем Чӑваш Енрен пынӑ хӑнасене тимлӗ итленӗ. Республикӑн вӗренӳ министрӗн докладне сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн йышӑнусем пулнӑ. Сӑмахран, саккунра муниципалитет организацийӗсенче хушма вӗренӳ ӗҫне йӗркелеме полномочисене регионсене парасси пирки тӳрлетӳ тума палӑртнӑ. Сенаторсем професси пӗлӗвне ҫӗнетессипе, педагогсене хатӗрлес стандартсене ҫирӗплетессипе ҫӗнӗ йышӑнусем тума шантарнӑ. Ыйтусене ҫырса хутӑмӑр. Халь малалла кӑҫал правительствӑпа, федеральнӑй министерствӑпа ӗҫлетпӗр. Малалла ҫав ӗҫсем пулса пырасса шанса тӑратпӑр. Федераци Канашӗн председателӗ Валентина Матвиенко Чӑваш Ен хӑйне федераци шайӗнче мӗнле паллаштарнине ырӑпа хакланӑ, республика кунӗсем питӗ ӑнӑҫлӑ иртнине палӑртнӑ. Тепӗр уйӑхран вӑл Чӑваш Республикин социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвне патшалӑх енчен пулӑшасси ҫинчен йышӑнӑва алӑ пуснӑ. Документра Чӑваш Ен Раҫҫейӗн кал-кал аталанакан субъекчӗ пулнине палӑртнӑ. Республика экономикинче промышленноҫ комплексӗ тӗп вырӑнта, регионӑн пӗтӗмӗшле продукчӗн пӗрре виҫҫӗмӗш яхӑн пайне йышӑнать. Агропромышленноҫ комплексӗн пӗлтерӗшӗ те пысӑк. Ҫав вӑхӑтрах Федераци Канашӗн йышӑнӑвӗнче Чӑваш Ен аталанӑвне хӑват пама чӑрмантаракан самантсене те палӑртнӑ. Валентина Ивановна республика кунӗсем иртнӗ чухне каларӗ, Чӑваш Республикинчи халӑх хӑйсем никама шанмасӑр, тӑрӑшса, никама чӑрмантармасӑр хӑйсем питӗ лайӑх ӗҫлеҫҫӗ тата туслӑ пурӑнаҫҫӗ тесе каларӗ. Ҫавӑнпа та каласшӑн пирӗн Чӑваш Республикинчи халӑха питӗ хисеплеҫҫӗ ытти регионсенче, ытти Совет Федераци членӗсем пирӗн халӑха питӗ кӑмӑллӑ тата хӑйӗн таланчӗсене культура енӗпе пурлӑхне малалла ӳстерес пирки питӗ хытӑ ӗҫленине пӗлсе тӑраҫҫӗ тата чӑваш вӑл нумай калаҫманнине пӗлеҫҫӗ, хытӑ ӗҫленине пӗлсе тӑраҫҫӗ. Ҫавнӑшӑн пирӗн халӑха питӗ хисеплеҫҫӗ. Тата ӗнтӗ ытти халӑхсемпе мӗнле калас кӑмӑлпа ӑнланса килӗшӳллӗ пурӑнни вӑл теме питӗ пысӑк пӗлтерӗш. Документра Федераци Канашӗн комитечӗсене 2019-мӗш ҫулта Шупашкара никӗсленӗренпе 550, 2020-мӗш ҫулта Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине уявлама хатӗрленмелли мероприятисене пурнӑҫлама хастар хутшӑнмалли ҫинчен те асӑрхаттарнӑ. Кӑҫал Раҫҫейре культура ҫулталӑкне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавна май Чӑваш Енре те чылай мероприяти иртмелле. Питӗ нумай мероприятисем ирттерме шутласа хунӑ. Каласа тӑрасшӑн, республикӑри бюджетран 129 Миллион укҫа ытларах хушса панине Совет Федерацинче питӗ халапласа, питӗ савӑнса йышӑнчӗҫ. Ҫавна премьера кӑтартаҫҫӗ. Ытти республикӑсенче те, облаҫсенче те ҫавӑн пек культура енне тимлӗн пӑхмашкӑн, поддержка памашкӑн укҫа-тенкӗ енчен ытларах пулӑшмаллине шутласа хунишӗн питӗ савӑнаҫҫӗ тата ыттисене премьера лартаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хальхи региональный эрне иртет. Ҫак региональный эрнере эпир хамӑр татӑлса калаҫнӑ тӑрӑх Совет Федераци палатинче халӗ пирӗн сенаторсем пур ҫӗртре те, регионсенче, муниципалитетсенче культура ҫулӗ уҫӑлас мероприятисенче ҫав питӗ пысӑк церемонисенче тухса калаҫаҫҫӗ, пӑхса илеҫҫӗ тата халӑхпа калаҫса малалла мӗн ӗҫлемелле, мӗн енпе культурӑшӑн тӑрӑшмаллине итлесе малалла пурнӑҫа кӗртесшӗн шутлатпӑр. Каласа кӑтартасшӑн, халӗ ӗнтӗ хатӗрленсе пырать ҫӗнӗрен государствӑн концепцийӗ культура ӗҫне мӗнле ертсе пымаллине тата ҫӗнӗ закон ҫырма хатӗрленетпӗр. Тахҫанах ыйтаҫҫӗ культура ӗҫлекен халӑхсем Раҫҫейре ҫӗнӗ закон культури кирлӗ тесе. Ҫавӑнпа та ҫак ҫулталӑкра ирттерсе, тӗлпулусем ирттерсе, халӑхпа калаҫса ҫав икӗ питӗ пысӑк патшалӑхӑн докуменчӗсене ҫырса хурма, усӑллӑ хатӗрлеме питӗ майсем нумай пуласса шанса тӑратӑп.